Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV i lenei foi itula, ae usi mai a faafofoga i faaopoopoga o Anaata Mua. E $15,000 lea ua poloaia le Faamasinoga o Apili, le Fofoga Fetalai o le Maota le Susuga Papalii Lio Taeu Masepau e totogi atu i le Faamasinoga, e aofia ai le 5,000 o le totogi o le Faamasinoga a faipule e toalua o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma Lealailepule Rimoni Aiafi i le Faamasinoga Apili, ma le $10,000 i le Faamasinoga Maualuga. Peitai, ua togi i fafo e le Faamasinoga Apili le talosaga toe iloilo a le Fofoga Fetalai ia Papalii faasaga i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e toe faafoi ai faipule o taua i luga i le Palemene ma ave i ai o la totogi ma penefiti a faipule e tatau ai. O le faaiuga lena a le Faamasinoga sa toe apili e Tuilaepa ma Lealailepule, ma talia e le Faamasinoga o Apili o se vaega o le faaiuga ua tuuina mai ananafi. Ua faapea mai foi le Faamasinoga o Apili, e le faavaea le faaiuga a le Palemene o Oketopa 18 2022 faatatau i le faasalaga o faipule o taua i luga. Ma ua poloaia ai le totogi o faipule ma faamanuiaga uma e agavaa i ai e aofia ai le taimi na faasala ai. Ae ua fautuaina le Fofoga Fetalai e totogi le tau o le Faamasinoga Apili e $5,000 ma le Faamasinoga Maualuga e $10,000. O le faamasinoga lea na faia ia Novema 23 2023, ae fai folasaga a loia i le aso 13 ma le aso 22 o Tesema 2023 ma le aso 23 o Ianuari 2024, ma aumai ai le latou faaiuga i le aso 5 ananafi o Fepuali 2024. O loia a le Fofoga Fetalai e aofia ai B. Keith ma G. Latu, ae o loia a le Taitai o le HRPP ma lana failautusi e aofia ai R.E. Harrison, S. Ainuu, M. Lemi Sio, R.M. Lithgow ma D.J. Fong ma V. Leilua. O Faamasino e aofia ai Justice Plancard, Justice Young ma Justice Nelson. I nisi o tala, o le saogalemu o fanau aoga lea na ave i ai le faamuamua ma le faataua a le Pulega o le Matagaluega o Aoga e pei ona molimauina tulaga louloua o le tau i nisi vaega o le atunuu i timuga faaauau i le faaiuga o le vaiaso e oo mai i le Aso Gafua ananafi. Na afua ai ona toe tolo mai i le aso le ae o aoga a fanau mo aoga uma a le Malo, aoga tulaga lua ma aoga maualuluga, e pei ona faalauiloa e le Faatonu Sili, le CEO a Eau, Chris Hazelman. O le tau o timuga lea o lo o i ai pea le atunuu e lamatia ai nofoaga tumau lalo, ae o aiga nonofo lalata i alavai ma vaitafe, ae o vaega talafatai e aafia gofie i lologa ma tafega. Faapena foi i sologa mai tafaala ia mataala i ai matua ae o ave taavale e pei ona fautuaina e le Pulega o Taavale Afi ae o le Pulega o Faalavelave Tutupu Faafuasei. Pe a tusa ai ma le tau i le aso, ua atofa e le Pulega o le Matagaluega o Aoga le toe amatalia ai o lenei tausaga aoga i le atunuu. O le Susuga Lemalu Herman Retzlaff, sa avea ma Loia Sili a le Malo o Samoa i tausaga ua tuanai, lea ua galue ai nei i Niu Sila e avea ma le tasi o latou National Public Defender. O le tulaga tofi lea i le vaega o le Senior Leadership Team a le New Zealand Public Defence Service, o lo o faatonu sili ai le Director Peter Hutchington, e gafa ma le vaaia o isi ofisa e 10 e oo atu i le 160 loia e faigaluega ai mo tagata lautele e molia atu i soligatulafono. O lālā o lo o i Dunedin, i le North Shore Aukilani, Christchurch, Wellington, Hawke's Bay, Tauranga, Hamilton, ma isi ofisa e fa i Aukilani. Le pepa o faamatalaga o taua ai e le Faatonu o Galuega Faatino a lea auaunaga, Miss Elaine Hines, ua faamalieina e Herman manaoga o le avanoa i lona silafia faaletulafono. O le aso 7 o le masina nei e amata ai lana galuega o taua i luga. Ua silia le 50 tausaga o le faapaaga a Samoa ma le Faletupe o le Lalolagi, le World Bank. O se mafutaga na ave i ai le amanaia a le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa i lana saunoaga faapitoa e talifuaitau ai i le malaga asiasi mai a sui o le Faletupe o le tatou atunuu i le vaiaso ua tuanai. O se avanoa e faatalanoa ai luitau o feagai ma atumotu laiti tauatiae e aofia ai ma Samoa e pei ona saunoa le Taitai o le Malo. Na ia aloaia foi le fesoasoani faaauau o le Faletupe ia faamautinoa o lo o mulimulitaia pea aga tausili e atinae ai e ala i atinae mai aafiaga o suiga o le tau, ae o le faaauau ai ona tupu le tamaoaiga i itu tau faatoaga, soifua maloloina ae o tomai faaonaponei. Saunoa ai le Palemia i le tele o le sao o le Faletupe o le Lalolagi, fuafuaga vaai mamao a Samoa ae o le nofo filemu, saogalemu ae o le saolotoga mo tagata uma. E toa 22 tamaitai lea ua tofi le au fili a Samoa i taaloga soka faatauvā lea e faia i le vaiaso nei e fili ai se au o le Pasefika mo taaloga Olympeka i Falani i le tausaga nei. O le aso lea e amata ai taaloga e aofia ai le au a Samoa ia latou o nonofo i Samoa, Amerika, Switzerland, Australia ma Niu Sila o se vaega talavou ua i ai tomai i le taaloga. O le au a Samoa lea na lona tolu i taaloga a le Pasefika i Honiara i le tausaga talu ai, e aofia ai le auso tamaitai e toatolu sa taaalo faatasi ai, ia Seiana Taimane Oilau Salanoa, Seivani Mataniufeagai Maleata Lillian Salanoa ma Celia Liitia Salanoa. Soifua mai i latou nei i le motu o Hawaii. Ua maea tuuina atu le toniga a le au a Samoa, o le a taaalo muamua Samoa ma Vanuatu i le afiafi o le Aso Lulu i le 5. Taaloga le Group B Games ma Niu Sila ma Tonga. O le Group A e taaalo ai Fiti, Solomona, Papua New Guinea ma Amerika Samoa. O au e lua maualuluga pe manumalo mai ai e see atu i le semi-finals. Ma o le au e siampini e fai ma sui o le Oceania 2024 i taaloga Olympeka i Pale i Falani. O le au soka tamaitai a Samoa e aofia ai Seiana Taimane Oilau Salanoa Vaiala Taufusi ma Saleufi, Seivani Mataniu Feagai-Maleata Lilieni Salanoa Vaiala Taufusi ma Saleufi, Liana Soifua Mulifanua ma Malaela, Jadesi Uluvili o Faatoia, Lia Manuleleua Vaigaga Vaimoso ma Vaiusu, Calista Silva Lisa Murray Kumitau o Lotopa, Saria Taeaoalii o Fasitoo-uta, Ariana Seekers o Moataa Vaimoso Saluafata ma Satalo, Dorian Dionel Lean Lewis mai Saipipi, Jada Stewart o Mulifanua, Lily Catherine Dowsing o Lepea Satuimalufilufi Tamaligi Salailua Malelata, Angelique Tuisamoa, Luatuanuu Vaovai Malaela Vailele ma Vailuutai, Sasha Vikolia Dady o Laulii ma Lotofaga, Chantelle Stevens mai Moataa, Alisa Tuatagaloa mai Poutasi, Neiafu Savaialefaga ma Sinamoga, Monique Fisher mai Malaela ma Levili, Alexandria Mokafetu Apepaia, Fasitoo-uta ma Saleimoa, Grace Taeaoalii, Fasitoo-uta, Jodine Eldridge o Sagapolutele o Solosolo ma Afega, Celia Litia Salanoa Vaiala Taufusi ma Saleufi, Malia Joan Jessop o Malie, Rebecca Asofā o Moataa, Leufisa ma Lano. O le Aso Lulu le amata ai le tauvaga o soka i le malae faava-o-Malo i Tuanaimato. Lau Samoa Entertainment TV ma na tala mai Samoa nei foi itulā faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua faasoifua ia.